Bonjour à tous. Bon, eh bien, je vais revenir sur mon moteur électromagnétique et mes problèmes de flou là, que vous voyez sur le métallique, parce que je vous ai raconté une bêtise dans la dernière vidéo que j'ai consacrée à ce problème. D'ailleurs, je vais la supprimer. Donc je vais réexpliquer brièvement pour ceux qui prendraient cette vidéo en cours de route, là, ils ne comprendraient pas. Voilà, donc ça c'est un ancien fichier que j'avais créé avec des anciennes versions de Blender. Et lorsque j'ai ouvert avec la nouvelle version, avec Divi, avec la version 4.2 de plein, ben là je m'aperçois que sur le métallique, ben c'est vraiment pas beau quoi. Alors j'ai essayé de trouver pourquoi, et je me suis rendu compte qu'en enlevant le débruitage, ben c'était bon. Donc je vous ai dit, j'ai dit dans la dernière vidéo, c'est simple, vous enlevez le débruitage, vous faites votre rendu, et après, vous allez dans le compositing et vous faites le débruitage dans le compositing. Ouais, ça marche impeccable, au poil. Il n'y a pas de souci. On peut essayer de le faire, vous allez voir. Donc, je vais venir là, je vais virer le débruitage. Vous allez voir que mon métallique, là, mon métal va redevenir bien, hein, comme il faut ici aussi. Vous voyez, il est moche. Alors, c'est assez bizarre parce que sur ce qui est appliqué avec des textures, c'est bon. Ce qui est appliqué là, c'est juste un matériau, eh ben c'est pas bon. Voilà, c'est assez curieux. Bon, mais c'est comme ça. Je cherche pas trop à savoir pourquoi. Donc là, je laisse bien mon lancer de rayon activé. Ici, la résolution, je vais quand même la passer à voilà, 1 sur 1. Et je vire le débruitage. Et vous voyez que là, miracle, mon métal redevient bien. Alors, ben oui, ben j'ai du bruit. On va ici, vous voyez. Alors là, on le voit bien, il y a du bruit. Il y en a un petit peu là-dedans aussi. C'est pas terrible, mais il y en a. Donc, on va faire un F12 et puis on va aller débruiter avec le. Donc voilà. Voilà, le rendu est fait. Et même du bruit, il n'y en a pas tellement. Il n'y en a pas tellement, j'en vois pas beaucoup comparé. Ouais, ici un petit peu quand même, mais c'est pas terrible. Hein. Donc là, si je veux vraiment faire quelque chose de propre, je viens là, je viens dans le compositing ici, je fais utiliser nœud et je viens intercaler ici un filtre de type débruitage. Je viens le mettre là. Hop, ça calcule, c'est terminé. Je reviens ici dans le rendu et voilà. Bon, très bien, ça marche. Mais si vous voulez vraiment conserver le débruitage, ce qui n'est pas idiot sur Eevee, sur Cycle, moi je conseille toujours de l'enlever et le faire comme ça à la fin, parce qu'on gagne beaucoup de temps. Sur Eevee qui fait des rendus rapides, ben, pourquoi pas débruiter en même temps. Hein. Donc là, on va remettre le débruitage. Voilà. Et je vais venir là et regarder. Alors au départ, j'avais essayé de décocher ici ça. Voilà. Et là, ça marche. Mais il me semble qu'il nous reste un petit peu de bruit quand même. Donc, j'ai essayé de remettre et juste d'enlever ça. Accumulation temporelle, pardon. Là, j'ai toujours le même résultat, mais j'ai plus de bruit là. C'est mieux. Vous voyez. Donc ça me floute pas les parties métalliques, elles sont bien. Et finalement, j'ai le débruitage qui est fait. Voilà, donc on va faire un essai, on va faire un F12. Alors par contre, je vais vous montrer autre chose. Vous allez voir que là, par contre, au rendu, mes bobines, là, le fil des bobines, il est complètement disparu. Et ça même pas du débruitage. J'essaie de faire sans débruitage. C'est tout simplement que sur une image comme ça, il faut mettre beaucoup plus de définition que j'en ai mis. Vous allez voir. Donc on va faire un F12. Voilà. Et là, bon, ben c'est bon, quoi. Ça y est. Alors, il y a quand même toujours un petit peu de flou, il me semble, mais après, il faudrait enregistrer l'image pour vraiment voir ce que ça donne. Parce que là, directement, c'est pas bon. Si on l'enregistre, ça doit être mieux. On va essayer.
On va aller voir le rendu. Ce qui donne. Allez. Ouais, bon, c'est pas mal, hein. C'est propre, ça va, hein. Ça va, ça va. Maintenant, il me semble que quand on l'enlève complètement, c'est encore mieux. Mais bon, voilà, c'est... Alors, maintenant, je vais vous faire voir un truc. On va virer ce rendu. Ah oui, ce que je voulais vous montrer, c'était les bobines, vous voyez, le fil sur les bobines, ben, il est complètement, il est flou, quoi. Mais voilà, c'est quand même un truc, une scène où il y a pas mal de choses, et la définition, elle est pas terrible. Si vous voulez avoir quelque chose de mieux, hein, il faut pas avoir peur ici de venir augmenter la résolution ici de votre image. Elle ne fait que 1920 par 1080, c'est par défaut dans Blender, mais vous pouvez évidemment mettre le double, hein, par exemple, hein. Alors le rendu va être plus long, mais vous aurez un bien meilleur résultat. Je vais le doubler. Voilà. Et là, on va refaire un rendu. Vous allez voir que c'est... Les fils, ils vont apparaître, hein. Voilà. Donc, je laisse le débruitage activé. On va voir. Ah, c'est plus long, vous voyez, le calcul. C'est normal, hein. Et voilà. Et là, vous voyez que là, j'ai bien mes fils qui apparaissent. Ah, c'est beaucoup plus chouette. Même, vous voyez, mon métallique, là, il est chouette, là. Voilà. Les filetages apparaissent, hein. Alors, si j'enregistre, parce que vous voyez, là, sinon ça fait des espèces de trucs. Quand on enregistre l'image, après on n'a plus tout ça, hein. Voilà, c'est pour ça que c'est important. Maintenant, si j'enlève, on va essayer d'enlever totalement le débruitage pour voir. Alors, on revient là. Voilà, on va l'enlever. On va juste enlever ici. Et on le laisse là. Voilà. Mais je ne sais pas s'il est vraiment actif ou pas encore. Voilà. C'est ça qui me... Je vois pas trop de différence quand je le... J'ai l'impression qu'il n'y a pas de différence si on n'active pas ici. Donc c'est comme s'il n'y était pas là. Mais on va jeter un petit coup d'œil. Vous voyez, là il y a du bruit ici. Voilà, dans la vue 3D, on va voir en rendu ce que ça donne. Allez, on y va. Alors, ben là, ben j'ai plus de bruit ici. Ben, ça pourrait presque se passer d'un débruitage, ça. Si j'enregistre, on va essayer de l'enregistrer. Pour voir, parce qu'on s'est enregistré, c'est toujours mieux. On y va. Et là, mes fils sont visibles, c'est bon. Et tout est bien, hein. Et j'ai pas de bruit, hein. Dans les reflets non plus, voilà, hein. Donc ça marche comme ça, hein. Voilà, donc si vous avez vous aussi des problèmes comme moi j'ai eu, ben, pensez à regarder de ce côté-là, hein. Voilà. Et à ce niveau-là, voilà, dans le lancer de rayon, le fameux débruitage, là. Voilà. Donc moi je vais laisser par défaut comme ça, puisque ça me convient. Et je verrai après à l'utilisation par la suite ce que ça donne, mais pour l'instant ça me paraît convenable, quoi. Donc, moralité, je suis très satisfait maintenant de la version 4.2. Ouais, c'est un bon truc, une belle avancée qu'ils ont fait. Chapeau.
Voilà, je vous laisse là, je vous souhaite un bon dimanche et je vous dis à très bientôt, au revoir.